Que ton apparition est belle dans l'horizon du ciel, ô Aton vivant, celui qui détermine la vie. Tu t'es levé dans l'horizon oriental, et tu as rempli toute terre de ta beauté. Beau, majestueux et étincelant, élevé au-dessus de toute terre. Tes rayons encerclent les pays, jusqu'aux limites de tout ce que tu as créé. Étant Ré, tu atteins leurs limites, afin de les subjuguer pour ton Fils bien-aimé. Alors que tu es loin, tes rayons sont sur terre, et si tu es sur tous les visages, on ne connaît pas tes déplacements. Mais dès que tu te couches à l'horizon occidental, le pays est plongé dans les ténèbres, à la manière d'un mort. On s'allonge dans les chambres, la tête recouverte, et un œil ne peut plus voir l'autre. Que l'on dérobe tous leurs biens sous leur tête, ils ne s'en rendent même pas compte. Tous les lions sont sortis de leur tanière, et tous les reptiles mordent. Les ténèbres sont partout, et le pays est dans le silence, quand leur créateur s'est couché en son horizon. À l'aube, dès que tu t'es levé à l'horizon, et que tu brilles en l'Aton du jour, tu chasses les ténèbres, tu dispenses tes rayons, et le double pays est en fête. On s'éveille, on se tient debout sur ses jambes, car tu les as levés. Leurs corps sont lavés, et ils saisissent leurs vêtements. Leurs bras sont en adoration pour ton apparition. Le pays tout entier effectue sa tâche, et tous les animaux sont satisfaits de leur pâture. Arbres et plantes s'épanouissent, les oiseaux s'envolent de leur nid, leurs ailes en adoration pour ton cas. Tous les animaux dansent sur leurs pattes, tout ce qui s'envole et se pose vit, car tu te lèves pour eux. Les bateaux descendent et remontent pareillement, et toutes les routes sont ouvertes à ton apparition. Les poissons dans le fleuve frétillent devant toi, car tes rayons vont jusqu'à l'intérieur de la mer. Toi qui fais advenir l'embryon dans les femmes, et transforme la semence en humain, qui fait vivre l'enfant dans le ventre de sa mère, et l'apaise par ce qui fait cesser ses pleurs. Nourrice dans le ventre des femmes, dispensateur du souffle de vie, pour faire vivre tout ce que tu crées. Lorsqu'il sort du ventre afin de respirer, le jour de sa naissance, tu ouvres grand sa bouche pour subvenir à ses besoins. Alors que l'oisillon est encore dans l'œuf, pépiant dans la coquille, tu lui donnes le souffle de vie, à l'intérieur, pour le faire vivre. Tu lui as fixé son terme pour briser son œuf, afin qu'il sorte de l'œuf pour pépier à son terme et qu'il marche sur ses pattes dès qu'il en sort. Comme tes œuvres sont nombreuses, même si elles demeurent cachées au regard. Ô Dieu unique, à l'exception duquel aucun autre n'existe, étant seul, tu as créé la terre selon ton désir. Avec les humains, les grands et les petits animaux, tout ce qui est sur terre et marche sur ses jambes, tout ce qui s'élève en volant de ses ailes, le pays de Haru, de Cush et la terre d'Égypte. Tu mets chaque homme à sa place et tu subviens à ses besoins, chacun ayant sa nourriture et sa durée de vie. Leurs langues sont différenciées en paroles et leur apparence de même. Leurs couleurs de peau sont distinguées, car tu distingues les peuples étrangers. Tu as créé le Nil dans la Douate, et tu l'amènes selon ton désir pour faire vivre les humains, car tu les as créés pour toi. Ô leur maître universel qui se soucie d'eux, Seigneur de toute terre qui se lève pour eux, l'Aton du jour, grand de prestige. Toutes les contrées éloignées, tu agis afin qu'elles vivent, car tu as placé dans le ciel un Nil pour qu'ils descendent pour elles. Et comme la mer, il fait des vagues sur les montagnes, afin de baigner leurs champs dans leur cité. Comme tes desseins sont efficaces, ô Seigneur de l'éternité, le Nil dans le ciel pour les pays étrangers, pour les animaux de toute contrée qui marchent sur leurs jambes, et pour la terre d'Égypte, le Nil qui s'en vient de la Douate. Tes rayons nourrissent toutes les campagnes. Quand tu te lèves, elles vivent et poussent pour toi. Tu crées les saisons pour faire se développer toute ta création. L'hiver pour les rafraîchir, l'été pour qu'elles te goûtent. Tu as créé le ciel au loin pour t'y lever, et contempler tout ce que tu as créé étant seul. Levé en ta manifestation de l'Aton vivant, apparu, brillant, lointain et proche. De toi seul, tu crées des millions de transformations. Villes, cités, champs, routes, fleuves. Tout œil peut te contempler en face, alors que tu es l'astre solaire du jour au-dessus de la terre. Mais quand tu t'en es allé, il n'existe plus un seul œil dont tu aies créé la vue, au point que tu ne vois plus ton propre corps unique, ni ce que tu as créé. Bien que tu sois dans mon cœur, il n'est personne qui te connaisse vraiment, à l'exception de ton Fils, car tu as fait qu'il soit conscient de tes desseins et de ta puissance. La terre advient par ton action, comme tu l'as fait. Que tu te sois levé et il vive, que tu te couches et il meurt. Tu es la durée de vie, tu l'incarnes, c'est par toi que l'on vit. Les yeux sont fixés sur ta beauté, jusqu'à ce que tu te couches. Et toute activité cesse lorsque tu te couches dans l'Occident. Mais au lever, tu fortifies tous les bras pour le roi, et tous ceux qui sont sur leurs jambes depuis que tu fondas le pays, tu les élèves pour ton Fils issu de ton corps.
le roi de haute et basse Égypte, celui qui vit de Mahat, le maître du double pays, le fils de Ré, celui qui vit de Mahat, le maître des couronnes Akhénaton, grand dans son temps de vie, et la grande épouse du roi, sa bien-aimée, la maîtresse du double pays, Néfertiti, qu'elle vive et soit rajeunie infiniment et éternellement.